Саламатсыздар ма, Салтанат Фарм парақшасының көрермендері, сіздерге Перол А препараты жайлы айтып өтейін. Перол А препараты 50 түрлі насеком өлтіруге арналған препарат. Үйдегі именно көп кездесетін қандала, клапы, таракан, құмырсқа деген насекомдарға дейін өлтіреді. Влажный уборка жасап, үйді пылесостап болғаннан кейін, клем, палас, мебельдердің артындағы стеналарға шашып шығасыздар. Келесі влажный уборка жасағанға дейін эффектісін жоғалтпайды. Егер үйді жиі влажный уборка жасамайтын болсаңыздар, 60 күнге дейін эффектісі жоғалмайды. Шашып болғаннан кейін, есік терезен 5 минут ашып проветривать етіп алсаңыздар, иіс тез кетеді. Достарыңызбен бөлісіңіздер. Есімім Самат.